Jodoh hai na hai lam sogo ani bar biti praji YouTube channel o khaklai nok jodon kaham no tongna hingke tabuk phungni sai to baji tongo hingke ani nokni jodoh borok no thangpaikha mane ani mama ma te ani logni jotono borok school thangpaikha tabuk sudo papa bai ang chumsi nogo hingke jera ni borok nai tongna to saimana phungo hingke saisumang no nogo hingke tabuk no papa khiu yakon paikha hingke thu thuka kisa hingke tabuk ni bono ang phungni chari sinita norogano kwbangma sungo bai bono tam chari buma ke chari amdrok sungo hingke ang kaisa kok sawano papa ni tabuk se 6 month kanai mane te 2 din pore 6 month kanai hingke bono ang chari ma hingke 5.5 mas no chari ma paikha tamke bo dud ok punyani bagai ang bono ma chari kha hingke jan ani dud chama bai bo ok punya tang kabon bagai ang bono ma chari kha hingke asuk chera tam chai mane bai ang kabon bagai ang bono serelak no ma chari kha 5.5 mas hingke serelak chari o hingke kubuni kisa fruits rok chari uta hingke tini ni video ang norok no share khainai tam to ang papa no chari bama hingke chari hingke norok ni je sumung rok ni answer norok mani painai hingke tabuk ang tui na ka tui kutung hingke ang to nogo saisung no tongba hingke pe baba thaisan nai ko hingke flak so tui kutung dai narok hingke tabuk serelak sinamuna ko papa ni bagai hingke ani papa ke tam khai tang marok no phunu gana ika baba chana bagai naisin tongo khujagi dana deli si chai tongkho hingke ang tabu papan bagai serelak snam gana hingke serelak snam sakang bono tei kicha khanai rikena bo tini fungai mane tei kicha fan nangya kongkai jaya sang kicha te khanai rikata hingke tabuk snam gana ko bayamne thaijimo khiu paisa bula hingke tabuk bo kicha ogno khaijak tongka naisik tonga no del no snam chari mani loi hingke bo saiman tongo bono chari na bagai no snam bonai hingke amono kono সময় ang bono 2 চামচ rok charibo kono সময় hingke 1.5 চামচ amte heta hingke belau khaijakpro hingke bo 2 চামচ rok chawai no paio ngan harian papa chana mujung ja bukse kusla musla ngai tonga ma buhuru chani ro nei tonga ta hingke iko tui kutung bulang kisa tutung nang kisa nai nai test khai hingke ang bono asuka patla khabu chariya asuka tamnai gono khabu chariya pele chari fuku patla khan chari kha pato boys kono chamani bela hingke tabuk ni kom amte heke chari uta patla boy gono boy ka ai ma jong iko papa sabana nai tongkha hingke mo paite hingke mo paide oi chari sinai hingke botini ogbo khijak bulang kha unbai tini pai no chakha hingke kubrong ke chabai rok ngai thango igana hade taka camera phajiro na nai papa no chari akon pai bukhuro hui dikha hingke tabuk hingke bini batero ke suigina gabon bagino bono logit lang thanai bono saijung tara kabi pheme blang gabon bagi ang bono ganti no tubi phekya hingke ganti no kisa suksro sorongge aro bini chiati sana se bezal ngai thang hingke papa hingke tabuk aro asuri tongo ganti no gang tabuk bini batero sugrango ganti no phekenge boyang yang mane rong nasi sugo hingke katok kabla gabutsaka bok akai besina ang sugrang pataro tuma hentung suka tini ke tinleri jan bai sinai mama ni di rok papa ni rok teus tongo sujaga tongbai hingke chai ba pai khamla papa hingke pesal sang kan bo thunai hingke thuya kan bacha khai afukai tu puri sinai tabono pada sapung bo bang pai le ang thang obon bagina ang video rok bo re maya
Kan daga rit lang ito to. Tabung ge baba thona mu sungjagai tongkha gabon bai kisa bami tongmani ge tini ge bo phungo ba jawe bisi thuliya srapsa se thuji gabon bai kisa thona mu sungjagai tongkha ta dino ge nari bamba bai haino buzai ma tongkha ta tabuk Chabo, my chabo, hello, chabo, aku cut, cut, Rafa, tabuk ke papa no thaijuk kisa chari ga nai ko aru dawoi thaijuk bin bai thaijuk samano ga aska sanam hungja khabo kabis tongsu tabuk bana re nai tu ga aska ma ke chai chiga to chari baba thaijuk ji ninjoli kha baba bai chari yana bin bai chai tongmani am he krak se kimong ke thasia kumun mangkha kayengan kobong gilap daja ya gilap somjak suna hne gite alada bo dana hima somoji malia papa bai kai wa shibina bisna tisha jari uche nokuna pur sida sina hne tongsu chari baba chari o chari o papa hai shuk nge bot hokjak emor mokol logori tong baba mokol logoya ayo Misalnya mana? Ani mai sulle koen khaplan. Gosa. Nane ang bono kuno samai thaijuk no kasap khaibo chari wo nga antwana bo tini apple chanai bela gabon bagi kisa chasi chor ko subai chana mu jang ma ba ma kharo silchi bayo Thokka de baba ma kisa khyo ma ayang nok ne thaijuk se ma song ra mani ma bo khija go naran thaijuk ka belai si tuyu ge am muya khomya khangmani me ma kisa khangma dong ge muya khongka ba bin bai amna mundu dong na chao bin bai ge kumun hamje ge papa tabuk bin bai be ora kisa dekhai berai tonga tho thaijuk sa te ga bosade sate no ang bin bagai ti muthungna ko bantu korinani ge amsa bai tuku khaino bothu si thujak nai botha jas kabang tu thuliabla mama nai tonga do mama ani kin to korigena nang bye biu khai jong jo baba ha bye biu chale chawoi bye ber ke tonga da tabuk papa no apel chari bagi ang apel khugoi tongo gemo apel na ang rugi akuni buna chari ne norokani skani blog ko nokna ngai haipana te sepono gedeka gemo na tabuk khopai gena khopai akani ruknai tabuk ke ang apel no rukna bagi boksai riha ke mungra thong mungkhang ke se papa no chari ke apel muni pe khang ke bono kisa gura khai na ko gura khai ka sab khai papa na chari na ke gura khai tong ang tabuk mono ke ang kaisa ko sanam jungo tabuk ang an papa to angko 6 month kate ka khana ni manote salin rong nang thajing sagango saka phungong ke ang chare hone norong chare na atomsa chari tari di sakang naiga di chare thore thokjak ya hojom rok khaide man abu khel khaiga di abon bagi puila furu kisa chari naigra di ge chau jodi chare thokjago ge kuno tamne khitani rokun problem ya ki ragia ba ki noromia amte khaije regular chari di hayake atom sarok chari tari di da je kuno manai no tamne ke ang
ani je basa mangna experience ambaisi sawo ang tukno doctor be bleng kabon bagi norok jani basa ni jani buma phano bisi kam saimano bini basa buma haicha ya buma hake nini basa ni bagi kam no aba jani parents rong no bisi kam kai saimano ta hingke an papa hingke apel thokjago hingke ati phano tini sar ma apel hingke kisa kokhoi hengi thangka bini papa sa kahamnai paituna himani agartala thangpro time manjakli hingke onan chari marika hingke amon babo kisa khojagoi tongo ta hingke chado chao ho hanti phano kisa khoijago hingke bukhuk rok khoi ngota khojagoi hingke ora achuk chari khangke bon tisa aram khai chari mano hai phano botabuk tesa tor phaikabla hingke aboni bagoi chari na naikha no bosi bisi chamos rok no nayo tam rok no nayo amtwing ungui tongo hingke tabuk hingke bo sabon naisik tong sana de chini parani toi khoroksa phai bai kok sai tongo hingke ba hingke bo ayang mang nahar tong hota bini nana no beri jang misla beri tak beri sila ujuk re mirik sugo masa asuk beri sila soman cita bu sisi tham người thôi Tini ni video na ngoro nama taksi nai, hingke naruh betul bisa malai next video wo, hingke jangan blog na nai, tunggu via subscribe kaya ko, please, tadi ke subscribe kaya diti.